Selâm aleyküm, sayğılı dostlar! ATR telekanalınıñ efirinde Yırla sazım programması ve biz daim olğanı kibi can yürekten epiñizni selâmlaymız. Bugün bizim yayınımızda ayrı musafir, ayrı insan ve bu aqta biz biraz vaqıttan soñra söz yürsetecekmiz. Umumen ise, daim olğanı kibi, ATR telekanalı yanında çalışqan ansambl ve onıñ reberi Cemil ağa Karikov bugün Yırla sazım programmamızda ve endi aytıp keçken kibi, Musafir bizde Arsen ağa Cünevitov. Hoş keldiñiz, Arsen ağa. Aleyküm selâm. Arsen ağa, men endi bilem, siz Akmeçet, yani Çernomorskoye rayonından keldiñiz. Nasıl yol boyu, yahşı keldiñiz, er şey yahşı? Şimdi künler pek sıcaq, men belesem, anda daa ziyade sıcaqtır. E, bir parçanı da sıcaqça. Sıcaqça, e? Asılında, Arsen ağa, keyfler nasıl? Allahqa şükür, bek yahşı. Güzel. Ve biz bilemiz, işte, Cemil ağanen biz subetleştik, yayınımıznıñ ögüne Cemil ağa ayttı, işte, Arsen ağa çoq yıllar devamında endi muzıkanen oğraşa. Onıñ ömür devamında faaliyeti bir çoq belli yerlerde olıp keçti. Aslında men soramağa isteyim, işte, balalıq çağını alsaq, uzaq devirlerge bir köz taşlasaq, nasıl oldı ve siz muzıkanen başladıñız oğraşmağa, bilmeyim, İqtisadiyat degil, aydavcı degil, başqa bir zenaat degil, aynı muzıkanen oğraştıñız. Nasıl oldı? Balalıqtan da anam yırlay edi, yahşı yırlay edi anam, rahmetli. Ana, türkülerini eşite edim. Yani, ana, ondan sevip qaldım, anam yırlağanın. Tek anañız demek? Anam, anam yırlay edi, babam da yırlay edi, no, babam azca yırlay edi, anam çoqsa anam yırlay edi. Yani ana-babañız kimler edi zenaat, zenaat boyunca? Babam endi neme, qurucı, stroitel. Anam endi neme, metrabotnik. Ekim demek edi. Siz özüñiz saylap aldıñız bu muzıka yönelişini, muzıka zenaatını? Özüm sayladım. Sevgi bar edi muzıkağa demek. E, balalıqtan işte toy çalğan çalğıcılarnıñ yanına barıp, ana yançıqlarına otura edim, başından soñunace diñlep otura edim. Bu qaçıncı seneleri edi, Arsen ağa? Bu 63, 65 edi o senede. A, vaqıt edi sen, olarnı baqıp, körip, sevip, sayıp, soñ özüm de mına Aha. Ya kimni köre ediñiz? Adları şimdi aytmaq Bilem, bilem. Terçikli çalğıcılar bar edi bizde, yahşı çalğan. Eşref ağa çalğıcı bar edi, trubacı Eşref ağa. Soñ Yaqub, İbazer Yaqubov degen trubacı bar edi, tomalaq. O, nu, başqalar da bar edi. Men añlağanıma köre, bu çalğıcılar atta Qırımda da çala ediler, e? Olar, e, olar Qırımdan kelgen çalğıcılar, ebet, ebet. Bek yahşı çalğıcılar, namlı çalğıcılar edi. Ya soñra siz bir yerde oqudıñız bu muzıka boyunca? Nasıl oldı bu? Muzıka tasil oldu? Men Taşkentke tehnikumğa kirgen edim oqumağa, elektromehaniçeskiy tehnikumğa. Anda vaqıtte açılğan edi, neme, Nizamiy institutınıñ yanında neme, tatar fakulteti bar edi, literaturnıy. Anda neme, Fevzi Aliyev açqan edi. Tögerek neme. Muzıka tögeregi. E, e, tögerek açqan işte, bu neme. Soñ siz o tögerege qatnadıñız. O tögerekke bizni Fevzeli çağırdı. Ya niçün sizni çağırdı? A biz neme, a bu tehnikumge altı tane muzıkant olıp kirgen edik. Bizni olar tatar, ana tatar ocaları berdi, bütün 50 protsent ziyade tatarlar edi. Anda neme Edem ağa, İzzet ağa degen ocalar bar edi. Ana olar netip işte, balalar qana kelçiñ bize oquñ, meni soñ svarşikke kirsettiler. Demek, svarşik muzıkant. Soñ bir yıl da çalıştım svarşik olıp, GPTUda. Arsen ağa, ya nasıl alette çaldıñız siz? Soñ ana baştan kemanede çaldım. Kemane. Ana soñ Fevzeliden tanıştıq, bundan bir-eki menden zanimatsiya, Alla sağlığını bersin, bir-eki çoq şeyler ögretti maña. Ana soñ o nemege kirdi, ansambl Haytarmağa kirdi. Ansambl Haytarmada rehber oldı muzıkanı. O vaqıtte soñ olarğa kerek edi yırcı. Ana vaqıt baqam, bir kün baqam, tehnikumğa Fevzi Bilâlovdan Fevzi Aliyev keldiler. Tehnikumğa. Yırcı qıdırma. E, Bu nasıl tehnikum edi? Elektromehaniçeskiy. Oña vaqtı... Pek meraqlı şey. Oña vaqtı tatar tehnikumı deyler. Babushkina çetiri ulitsa. Al daa aqlımda. Pek meraqlı. Bu aqta biz laf eterik, işte, bu Haytarma devri aqqında. Ve keliñiz, endi yırla sazım olğan soñ, saz Cemil ağamıznıñ qolunda, azçıq yırlatayıq onı ve siz yardım etecegiz bugün yırlamağa. Ve bizde birinci yır Qara ker atım yırı. Siz ne içün bu yırnı sayladıñız? Qara ker atım yırı, ne içün deseñiz, bu birinciden men eñ sevgen emcemniñ türküsi. O, Namanganda Haqlabad degen yerde otura edi. Bizge kelse, ana o, onıñ eñ sevgeni Qara ker atım. O vaqıtta men balalıqta ondan ögrengen edim bu türküni. Ana içün de sevdim bu türküni. Pek güzel. Pek güzel ve bugünge qadar endi yaşap keldi ve bugün Yırla sazım programmasında, qıymetli dostlar, Arsen ağa Cünevitovnıñ icrasında Qara ker atım yırı diñleymiz. Qara keratım yırı yañğıradı Arsen ağamıznıñ icrasında. Çoq sağ oluñız, Arsen ağa, kerçekten de böyle yürekke tiydi. Ve endi Haytarma aqqında siz ayttıñız. Demek, Fevzi Aliyev, Fevzi Bilâlov keldiler elektrotehnik oquv yurtuna. E, elektromehaniçeskiy tehnikum. E, solistlerni qıdırmağa. Soñ taptılar, sizni rast ketirdiler, e? Niçün anda kelgenler? Men anu institutqa bara edim, tögerekke, tögerekke. Ana niçün keldiler anda olar, ana rast keldi, meler maña işte, meni çağırdılar, yırlaycañ dediler, men yırlaycam dedim. Pek sevedim. Begendiler. Men vaqıtte Fevzi Aliyevden evine qatnay edim. Anda evine bir-eki ögrete edi maña. Vaqıtte Fevzi Aliyev bir kitap alğan edi, Voprosı vokalnoy pedagogiki degen kitap bar edi vaqıtte. O başı, şu vokaldan başta başlağan edi iş körmege, ana men de onıñ birinci uçenigi edim o vaqıtte. Ana ondan bir parça işte ögrenip soñ kelişkendirim da alğan. Demek sizni Haytarmağa qabul ettiler. Qabul ettiler. Ve siz Haytarmada çalıştıñız. Em kemane çaldım, em yırladım. Qaç vaqıt devamında siz anda çalıştıñız? Ana 72, 73 seneleri çalıştım. Mına bunda bizde var bir acayip fotoresim. Şimdi men bellesem, operatorlar köstererler onı. Mına bu yerde siz, Fevzi ağa Aliyev ve daa bir insan. Şevket Kurtametov. Şevket Kurtametov, siz televideniyede yırlaysız. Taşkentte. Taşkentte mındaki kibi televideniyede çıqqan ediñiz, değil mi? Siz endi qorqmaysız bir şeyden. Endi tecribeñiz büyük. Ve bunda daa bir meraqlı resim bar. Mına bu resimni de köstermege isteymen. Mına bu yerde biz köremiz, Rustem Memetov, Uriye Kermençikli, Zeynep Lümanova, Fevzi Bilâlov, siz mına mındasız ve artta trubada, mına bu insanı men aldırıp. Zakir Abdullayev. Bu da Haytarma. Yırcı edi, yırcı edi. Yırcı edi. Trubanı böyle demek aldı, foto çıqarmaq içün. Sarğuşım türküsini yırlay edi o. Aha. Ve daa bir fotoresim bar mında. Bu endi tarihiy fotoresimler. Bu, men añlağanıma köre, siz Haytarmada olğan zamanlar, e? Mına bunda Fevzi ağa Aliyev davul çala, o, davul da çala edi. Ve siz, mına bunda köremiz, kemane çalasız endi. Pek meraqlı fotolar. Ya bunda bu balalar da Haytarmağa qatnay ediler? Episi yoq. Neme, Ernes Almazov anda. Aha. Trubaç, Zarema hanım aqay, e. Bu Fevzi ağa ögretken mına bu tögerek. Yoq, bu Haytarma ansambli. A, Haytarma ansambli. Pek meraqlı işte, umumen alğanda. Ve demek siz eki yıl o yerde çalıştıñız, Haytarmada. Eki yıl. Ve o, işte o devirde eñ ziyade aqılıñızğa neler qaldı? Kimnen, kim qaldı ya da ne qaldı? Siz Haytarmada çalıştıñız, o vaqıt Haytarma bu halqımıznıñ bir eñ körümli ğururı edi. Nasıl kontsertler keçe edi, nasıl kontsert aqlıñızda qaldı? Endi osnovnoy kontsertler bizde olay edi, Taşkentte kontsertniy zal Sverdlov bar edi anda. Anda vaqıtta eñ bir öyle bir aqılda qalğan moment oldı. Bir, bir kere maña Ömrümde öyle vaziyet oldı, Sabri Erecepovadan bir stsenada turdım, öyle. Men, Sabri Erecepova ve rahmetli de neme Enver ağa Şerfedinov. O vaqıtte Sabri apte, o vaqıtte pensiyada edi, anca böyle Taşkentte kontsertler olğanda o kele edi anda. Kele edi de, o vaqıtte ana bir-eki üç tane türkü özüniñ repertuarından yırlay edi, rahmet olsun canına. An vaqıtte hasta göñlümiñ yırlağanı bek aqılımda. O hasta göñlümiñ yırlağanda adamlarnıñ başında saçlar tik tura edi. Öyle, öyle yırlay edi. Bek de, bek de bek öyle yahşı yırcımız bar edi. Endi ana öyle. Demek siz de o zaman anda Haytarmada ediñiz ve Soñ bunı. bir daa meraqlı moment olğan edi. Bir bardıq nemege, Akkurgan rayonına kontsert bermege. Anda Qırğanada bir bir ptitsa sovhoz bardı da, bilmeyim. Anda bardıq, konserv epimizge yumurta berdiler. Er kes muzıkantlarğa, endi bizim neme, bir dane kollektiv bütün Özbekistan içinde sayalar, seve ediler. Birer anı sumkalarğa toldurıp berdiler. Qış edi özü de. Kelemiz soñ Taşkentte bir maalde, a o maşina taymasın. Avtobus laz edi bizde. O taydı, barıp köyge şap eti. Anı yımırtalar episi şap ettiler. Episi sındı, e? Soñ, ah, yımırtalarım qırıldı dep qıçıralar. İşte nasıl keldi, öyle de, öyle de kitti. Soñ açsaq episi. Episi parlanğan. Bir kereden episi, neme, общежитие edik. Keldik, bir kereden taşladıq. Qızarttıq, anda işte bir yahşı oturdıq. İşte, sovet devirinde premiyalar da öyle edi işte. Ne yapacaqsıñ, öyle. Ve nevbette bizde acayip bir yır, Zeram yırı. Cemil ağa, men bilgenime köre, bu yırnıñ meraqlı tarihı bar. Elbet, aslında halqımız pek yahşı Zera, Zera degen bir türküni, onıñ müellifi rametli qırımtatar bestekârı İlyas ağa Bahşış. Lâkin şimdi bugün biz icra etecemiz o eski Zera ve onıñ da müellifi bar, o bizim pek cenkten evel pek meşur edi bestekâr Abibulla Kavri. O çoq yazıq ki, vahşiyce öldürildi. Cenkte. Cenkte, elbet. İşte, bu, bu zeranı çoq yazıq ki, pek siyrek icra eteler. E biz bugün cesürlendik, işte laf ettik, aldıq onı repertuarımızğa ve şimdi Arsen bey, inşallah, onı icra etecek. Arsen ağa, siz onı yırlay ediñiz evel? O, men onı yırlamay edim evel, onı yırladı Fevzi Bilâlov. Aha. Bu, bu zeramnı. Bu zeranı yırlağan edi, Fevzi Bilâlov yırlağan edi. E. Men aqlımda o, anca mına tirekeni bir öyle neme, neme Cemil qardaşım ayttı, nasıl türkü soñ ayttım, a bu kelişek, soñ begendi, mına bu yahşı türkü dep Cemil ağa. Bu Cemil ağa ilk kere yazılacaq, bizde yoq, e, bazamızda. Arhivde bar, biz kere, bir kere biz onı icra ettik bir üç yıl evel. Aha. Böyle şekilde ilk kere yañğıracaq. İlk kere. Şimdi bu yır eki cıyıntıqta bar, lâkin ölçüsi farqlı neçündir? Bir cıyıntıqta sekiz, yedi sekiz, başqa bir cıyıntıqta sekiz sekiz, yani vosim vosmıh. Ne içün öyle oldı? Öyle işte yazıldı, çünki bu yırnıñ müellifi çoqtan öldi. Ve şimdi inşalla. Ya qaysı doğru, bir malümatlar barmı, Cemil ağa? İşte, onı aytmaq ister edim. Bir qaç künden soñ, bir qaç kün, afta soñ Abibulla Kavriniñ cıyıntığı çıqacaq ve anda inşalla bu yırnıñ da notaları olacaq. Demek, qıymetli dostlar, diñleymiz Zeram adlı yırı, endi Abibulla Kavri müellifteki ve icra etecek bizde kene de Arsen ağa Cünevitov. Buyurıñız. Qamışa beñzer Zeranıñ beli, Geceden qara saçını teli, Çeberdir onıñ nazik eli. Yoq oña beñzer dünyada dülber, Yoq oña beñzer cihanda dülber, Yoq oña beñzer dünyada dülber, Yoq oña beñzer cihanda dülber. Közlerin açsa, yıldızlar söner, Qaranlıq gece kündüzge döner. Kirpigi qancer, elleri çeber. Yoq oña beñzer dünyada dülber, Yoq oña beñzer cihanda dülber, Yoq oña beñzer dünyada dülber, Yoq oña beñzer cihanda dülber. Elleri çeber, nazik eli. benzer, Dünyada dülber yoq oña benzer, Cihanda dülber yoq oña benzer, Dünyada dülber yoq oña benzer, Cihanda dülber. Zeram yırı yañğıradı, qıymetli dostlar, biz yayınımıznı devam etemiz ve Arsen ağa, demek, icra etti bizde bu yırnı. Ve Arsen ağa, demek, soñra, endi siz eki yıl Haytarmada çalıştıñız, soñra ne oldı, soñra nenen oğraştıñız? Kene de muzıkanı taşlamadıñız, elbette. Soñ evlendim. Onıñ içün de ana Haytarma bizge bitti soñ. Niçün deseñ, apayım Zenaatı başqa, menim zenaatım başqa, kelişmedi bir. Anda er vaqıtta gastrol, gastrol, bir aylap kite edik nemege, Golodnıy steplerge, Ferğana, Andijan, başqa yerler. Niçün? Endi qoranta peyda olğan soñra, demek, Haytarmada çalışmağa qıyın oldı. Qıyın olğanı işte, eger, ebet, apayım da şu zenaat kütken olsa, mümkün edi çalışmağa. Asılında, Arsen ağa, o zamanları nasıl aylıq edi? Mümkün edimi yaşama mına aylıq alıp, işte, başqa bir şeynen oğraşmayıp? Ridvan bey, muzıkanlarğa er vaqıt aylıq az bereler, episi yerde. Er vaqıt? Bay muzıkantlar daa olmadı. O vaqıtta da daa beter. 80 kümüş edi aylığımız. Nu, şimdige baqma, 8 biñge çıqar o, demek mi? Şimdimi? Men bilmeyim şimdi qaysı çalğıcı ala 8 biñ. Yoq, o, Aytqanıñız olsun, ağa. O, o aylıq keliştirseñ, şu 80 kümüşke bayağı şey mümkün edi almağa. O vaqıtta, nu, yaşay ediler adamlar işte. Nu, qıyın olsa da, toy çala edik. Em neme de, kontsertler bere edik, şöyle yaşay edik işte. Siz endi o zaman işte toy başladıñız çalmağa. Vaqtı, e, mına Ernes Almazov, Ceppar Maqsud degen klarnetist bar edi. O, soñ Arslan Memetov bar edi, rahmetli. Ana beraber toy çala edik biz. Ve, aha, ve nevbette bizde ğayet meraqlı yır yañğıraycaq. Cemil ağa ayttı, işte, iç bir yerde, mına, televideniyede olsun, radioda olsun, onıñ yazılı şekili yoq, e, Cemil ağa, bu doğru? Men mahsus araştırdım, lâkin tapmadım, bilmeyim. Aslında bu yır pek siyrek, pek nadir icra etile. Lâkin bu yırnı men yahşı bilem ki, Üskütte pek seveler, üskütlılar, ebet. Men bu türküni 72-nci senesi qaynanamdan ögrendim. Evlengen soñra, demek bu. Yoq, daa evlenmegen edim. Bu qatnay ediñiz işte. O vaqıtta Fevzi Aliyevnen ekimiz toy çala edik. Ana, Pятилетка degen yerde toy çaldıq. Soñ raatlanmağa bardıq qaynanama, endi qaynanama da. O vaqıtta qaynanam bek yahşı yırlay. Alla sağlıqçen bersin. Ana o vaqıtta o türküni yırladı da, o vaqıtta Fevzi Aliev de onı neme yazıp aldı nemege, magnitofonğa. A bu çıqqan antologiyasında o bar şunday neme türkü. Men de bir qaç söz qoşmaq ister edim, Ridvan bey. Men de evel-ezelden öyle tüşündim, aytlar Alekseyin çoqrağı. Lâkin üskütlüler, işte, aytlar yoq, Alekseyin degil de, Aleksuyun çoqrağı demek. Lâkin onı daa tafsilâtlı añlatsalar bizlerge, Yazsalar, isbatlasaral, isbatlasalar yahşı olur edi, menimce. Demek, işte, bizim yayınımıznıñ yardımı ile belki seyirciler biledirler, Alek Suyun çoqrağı degen yırı şimdi yañğıraycaq. Alek Seyniñ, demek, bu endi rus adı, doğrumı? Elbet, Bu elbet. endi, işte, doğru ad Fevzi degil. ağanıñ antologiyasına tamam öyle yazıldı. Alek Alek Seyniñ. Seyin, lâkin maña ayttılar, o doğru degil, Alek Suyun olacaq. Alek Suyun, e, Arsen ağa. Bu türküniñ Meni babam bek seve edi, rahmetli. Ana, babamdan, babamlar barsa ya qaynanamlar kelse bizge, er vaqıt babam yalvara edi. Cançığım, a bu türküçiñ yırla da, dep yırlay. Anıñ içün men de bu türküni bek sevem. Ana, babamı añıp, er vaqıt bu türküni etem. Demek, keliñiz, diñleyik. Lâkin, qıymetli dostlar, kene de sizge ricanen bulunamız, belki sizde bazı bir malümatlar bardır, bizge haber etiñiz, Alek suyun çoqrağında degen yırı Yırla sazım programmasında. Sazın devam etemiz, qıymetli dostlar. Demek, bugün bizim musafirimiz Aqmeçet rayonından Arsen ağa Cünevitov. Ve men şunı qayd etmege isteyim, işte, Arsen ağa özü yırlamaqnen beraber, çalmaqnen beraber, bestekârlıqnen, bestekârlıq zenaatından da oğraştı. Bu doğru, e, Arsen ağa? Bir parçaçıq. Bir parçaçıq. Ve o parça, bir parça neticesinde ne qadar yır, eser, ava, nağme peyda oldı? Bu aytmağa mümkünmi? Eki, üç yır, beş, on beş belki. Ne qadar? Bir eki, üç yır bar. Eki, üç yır. Bir eki, üç yır, eki, üç de qaytarma. Qaytarma. Bugün yayınımıznıñ devamında, men bilem, endi biz bir yırnı ve bir qaytarmanı eşitecekmiz. Ve, Arsen ağa, men mına yırnıñ adını bilgen soñra bir sual peyda oldı. Ne içündir siz Çöller qızlarınen meraqlanıp, Çöller qızı yırını yazdıñız. Bu endi Akmeçetke kelgen sürgünlikten soñ olğan şeymi? Ya? Ebet, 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 ebet. Endi Akmeçette yaşağan soñra, isteseñ de, istemeseñ, Çöller qızı anda. Er kes özüniñ yaşağan yerini açıp. Maqtamay. E, biz de ana bizim çöller içinde bir türkü çıqsın endi. Çöller qızları aqqında. Çöller qızları, e. Çaqıltay qızları, çöller qızları. Ve nasıl oldı işte bu yır, nasıl doğdı? Siz ilham qayerden aldıñız? Bir şeynen oğraşa ediñizmi ya da şiirler özleri keldi? Özü apansızdan neme aqılğa keldi işte. Bunda böyle aselet netmen edi işte. Öz-özünden. Öz-özünen peyda oldı. Ve men añlağanıma köre, endi ilk sefer yañğıraycaq bu yır, Çöller qızı. Demek, müellifi Arsen ağa Cünevit ve aynı onıñ icrasında, qıymetli dostlar, şimdi biz diñleymiz Çöller qızı yırını. Şu Qırımnıñ çölleri yeşillengen alay, Şu Qırımnıñ çölleri yeşillengen alay. Ey qız, sensiñ aruvım, kel sarayım alay, Ey qız, sensiñ aruvım, kel sarayım alay. Şu Qırımıñ çölleri ne aruvdır alay, Şu Qırımnıñ çölleri ne aruvdır alay. At çapqan yigitleri, pelvanları alay, At çapqan yigitleri, pelvanları alay. Şu Qırımıñ çölleri arpa, boğday alay, Şu Qırımıñ çölleri arpa, boğday alay. Çaqıltaynıñ qızları uzun saçlı alay, Çaqıltaynıñ qızları uzun saçlı alay. Şu Qırımnıñ çölleri al gül açqan alay, Şu Qırımnıñ çölleri güller açqan alay. Sevem seni, çöller qızı, çaqıltaylım alay, Sevem seni, çöller qızı, çaqıltaylım alay, Sevem seni, çöller qızı, çaqıltaylım alay, Sevem seni, çöller qızı, çaqıltaylım alay. Arsen ağa Cünevitov, demek, çöller qızlarını er taraftan maqtadı ve anda ara-sıra men eşittim, yigitler aqqında da söz yürsetile. Endi qızlar yanında daima yigitler olmaq kerek. Ve Arsen ağa, men bundan evel işte ayttım, siz özüñiz, siz de, babañız da endi qaralezli. Lâkin çöl, çöl mevzusına kelgende de ğayet meraqlı oldı, dülber oldı. Ve men bilem, elbette, siz Qaralez mevzusını da aldıñız ve siziñ icadıñızda bar, elbette, bu. Doğru? Bar, bar. Bar. Bizde bir qaytarma olacaq. Ve siz endi bunı köz ögüne alıp, bu qaytarmanıñ adını Qaralez qaytarma qoydıñız. Ve aslında bu qaytarma nasıl doğdı? Bu qaytarma, mına, doğrusını aytqanda, çoq qaytarmalar bar. Kezlev qaytarması, Aqmeçit qaytarması, Özenbaş qaytarması, Uskup qaytarması da bar. Hem bir Qaralez qaytarması olsun dedim de. Ya siz onı yazğanda Qaralezde kezdiñizmi anda-mında? Bardım, bardım. Anda yazdıñız bu qaytarmanı? Yoq, anda yazmadım, no, Qaralezni Siz barıp baqtıñız, soñ qaytıp yazdıñız. Bilem, bilem. Mıtlaq öyle olmasa da, işte, bir. Şimdi toylarnı alsaq, Arsen ağa, böyle qısqadan, siz nasıl qıymet kesiz? Mına böyle qaytarmalarnı, çöller, qızlar degen kibi yırlarnı sımarlaylar şimdi? Sımarlağan adamlar da bar. Lâkin anca sımarlamağanlar da çoq da. Şimdi öyle zaman oldı, qardaşım, ana köresiz, a bu noutbuk degen şey çıqtı. Er kes şu noutbukqa yapışa, ana knopkağa ögrenseler, basma baralar, soñ çalğıcılar otura qalalar, bir noutbuktan toy çalalar ana. Soñ o noutbuktan Qaralez qaytaram ya da Çöller qızın Qaydan bilecek olar? Biz onı ne yaq yazsaq, ana soñ olar bilecek onı. Ebet, noutbuk üleşileri bilmez daa şimdiki künde. Lâkin böyle kitse, bir qaç yıl içerisinde işte olar da peyda olur noutbukta. Anı noutbukten çalğan balalarğa yalvaram. Balaban keder eteler bizim medeniyetimizge. Alla qısmetse, mana böyle kitse, çalğıcılar qalmaycaq bir-eki yıldan soñ. Niçün deseñ, anau adamlar da, kimerde ali aqçısı azmı ya qızğanç ola, barıp anau bugün ne çağıralar, a böyle yahşı-yahşı muzıkantlar qala kele çette. Muzıkant qalğan bir taraftan, medeniyetimizde soñ mına böyle muzıkantlar ösmeycek. Niçün deseñ, olarğa iş yoq. Olarğa, ebet, o adam toy çalması qolay iş degil o. Onı bayağı vaqıt oturıp ögrenmek kerek, bilmek kerek. O yıllardan ögrenilgen şey, bir kereden ögrenilmey o şey. A bu nabuk, ana etip, mına bu buza qoya bütün dünyanı. İşte, Arsen ağa, men, menim fikirimce, menimce, işte, endi böyle kibi siz aytqan şaraitte toylar daa ziyade olur. Aqiqiy ustalarnen beraberlikte mına böyle qaytarmalar olsa, siz aytıñız, noutbuk da olarnı bilmey, Çöller qızı ya da Qaralez qaytarması. Acayip qaytarma, qıymetli dostlar, ve Arsen ağa Cünevitov bugün bizim musafirimiz edi. Aynı bu insan yazdı bu Qaralez qaytarmasını. Popurri aytmağa mümkün, eki qaytarmadan ibaret, e? Doğru aytam men? Doğru aytasız. Eki qaytarmadan popurri Qaralez oldı. E. Mümkün olsa, men de bu özümizniñ yaşağan Çernomorsk rayonınıñ bütün cemaatına selâm etsem. E, ebet, onsuz olmaz, Arsen ağa. Epiñizni sevem, sayam, sağ oluñız. Soñ özüm mına bu soy-sopuma, dostlarğa, bilişlerimge episine selâm. Aleyküm selâm olarnıñ adından, qıymetli dostlar. Ve daa bir kere hatırlatam, Arsen ağa Cünevitov bugün Yırla sazım programmasında ve o yazğan acayip Qaralez qaytarmasınen biz bugünki yayınımıznı yekünleymiz. Sağlıqnen qalıñız, ilerideki efirlerde körüşkence.